Mi nga, mi gup dang ha, mo, tu dinmun a hi, eiho khut na ha, Meitei asan, mi gup na, chapang ahi, alen ahi chu sei pou tin. Mi gup dang chu eiho khut na um e ti chu, kan phondoh ahin. Hello, sopite ho, nabonchauvin nilhah pha, avel a Tony Sangboi channel hin ve ho jouse chunga kipa thu kahin phong e. Tuni chu kipa ding ham, lungkham ding ham, thanop ding ham, ahilou le ka ding ham, mipi ho lunggel a boi lheh jeng in na, koi hi hatna, koi hi hoilanga, koi thi kitna, hoilanga, koi in ipi attack abol ham ti pa hi koima chan nei sei chen thei pouvin, ahinla, nilhum kei in. Tuni chu kikaptona hi jingkah a pat ana um behseh pon. Ahinla, tulai tah a khohsetna mun pen a, nikhat nia i sopinu thina mun a, Jairon khosunga chun, nilhah pung 3 le keh vel a hin, VV ho toh Meitei asan ho ha, hakam a kikapto kit uvin ahile, Pathen panpina jong hin tin, chunga pa lunglhai lou jong hin tin, Meitei mi ni chu atang lhu jeng uvin, apet pet na Meitei mi ni chu free a medical ticket ana kapeh tauvin, mi li chu ajam phei val a lhut jeng uvin, sopi Hmar Kuki volunteer hon jong alhut jeng uvin, mi li chu athi ding ham hing ding ham kihe louvin, tuchun Meitei ho toh kijong doh sau sau ve ti thu akijan. Kipa umin, Pathen panpina jal hi ima jouse hi. Ni thum ni li masanga pat na hitia kikaptona hung khohse jing a jan hi a i sopi ho melse tah mi 10, mi 11 ahipoi o, thengpen a kasei hi, 11 ti ji ta hih uvin. Mi 10 in thina atoh a, melse tah a tuni nikho a, ana ana a, Hmar Inpui lang ho, tata Kuki CSO ho kithokhom uva, Silchar Medical College langa along a postmortem bol thei dinga um a, idam ule jingdung kahepoi, tujan kahepoi, Assam langa i sopi hovin, athi ho chu, athi long 10 ho chu ana ladoh tauvin tin, hoilai ham khat a ana vui diu chu i kinep nau ahi. Amaho jong chu alangkhat a Lamka lang, Lamka khopi, Songpi khopi lang a pat mi li mi nga ajao ve ti thu akijan, khat pa jong captain pa, commander pa bang jong lungset um mama jeng in na. Chulai New Bazar kom la um ho koi hin ponat um lheh jeng in, tuni chun kaga sei nom be nom pen chu, lang Saiton lam kikaptona ho kaga ve lhauvin, chang ahalna ho Meitei hon, genthei nau kom lhung kei a, minu mipa te kinepna bu ho, at phat lai tah hita kikoi khol ho, Meitei hon ahalna ho jong chu kaga mu uvin na, lungnat um lheh jeng in, eiho chunga kipang Meitei ho noi langa pang u ahin. Chilang area, Dampi area lang jong chu gel lou thei ahipon. Khovah a kei a ngui chet chet na volunteer ho aum diu ti thu kija jeh a chu, ka upa Mekseiboi in theitui beh naga pe ding tia kaga cheu le, ginchat sanga chun volunteer ho chu ana thanom mama jeng uvin, hitia chu kidoi to jeng u ahi, Meitei tiang vah lah lah jong akah lah, sepai umna ning akah lah, imacha bol jeng um behseh lou. Hi ngai ga sei be nom pen chu, jan hi i sopi ho mi 10 chu nei dalha ta jong leu, kipa umna khat chu i sopi u Hmar ho hin, Hmar ho hin ti teng le, aselang la hi uvin nang na, ei mi ngen hi ve. Kuki sunga Hmar um in, Paite um in, Thadou um in na. Chu chu, chule nam thu kasei nan gel hih uvin lang. Mi nga, mi gup dang ha, mo, tu dinmun a hi, eiho khut na ha, Meitei asan, mi gup na, chapang ahi, alen ahi chu sei pou tin. Mi gup dang chu eiho khut na um e ti chu kan phondoh ahin, mipi te hon het diuva kadei chu, tulai dinmun a hi, WhatsApp a kha, direct direct a thu kihe chet chet jeng ahitan, news ho ga vet sanga na. Hijeh chun eiho hin, adih adih lou pa, neokhat kholdoh mo hitin, thil khat iga mu pau ho forward pai jeng pou tin, adih lou na hi kha le, eiho boina thei jong hi mai thei ahin, tua hi Jiribam lang phaitol a jong nasatah a, tua firing um got lai tah, um lai tah ti jong kipan pan ahitan na, jou a chu thu kaga lah dan in. Jairon a jong hi ipi ti ding ham, in le lou ho eihon ichan diu ham, ahilou le eihon Meitei te hung hung chu iban tha jeng diu ham tua hi. Tahchapa hon nasatah a pan alah lai tah u ahin, mi ni hi meidil ticket kikah peh a, mi li hi ajo teng athi ta diu ham le kahepon na, hospital lhung diu ham, in alhun kah uva, bu neh kah uva, thi pa ta diu ham ti thu hi kihechen jep naipon, confirm chu mi ni athin, mi li hi kisukhai ti pa chu hi. O, sopite ho, eiho taona jal hin, tuni nikho a pat a hi, athi jong hung um be diu, eiho jong itha diu, ahinkho ilah diu, eiho hinkho alah diu, gal kichat lou ding, keiho hin, athu a kan sei tho jong hin, hethem in nang frontline a, hem le thal choi a, phatecha hinkho manga, gam in ama dinga pan la hon. Lungneo louhel in Pathen song pum in, na nam mite hon kan taopeh jing uvin, meithai nu kisan nan taopeh u hin tulai tah hi, vannoi in Kukite terrorist aduda iti jongle, nikhat le ithem chan nau, idih nau, ihansan nau jal a, gam tum ihin mu diu na, vannoi lengpa jong, ichenna u gamsung lengpa jong Pathen in alungsung a thu hung sei intin, Hindu Pathen houlou te hijongleu, eiho kitahna le ihansanna pa hin nikhat le idel pau SA gam tum hi ihin mu thotho diu, eiho kitahna jal a Pathen igeldoh jing u le ti jong kahin phongdoh nom in, Ga ve leu hen lainat um mama jeng in na, jan hi a i sopi ho chu. Hitia belcha kichoi a po hu a mi thum mi li jong chu avoh u ahi kiti ahin. Hiche hi neokhat ka ga seisao be nomna khat chu, Meitei nupi khat in akap ma kithing pumpum a, mi thum ham mi li ham in sepai hon ahet u chu na. Ipi jeh ham kihe talou, abang bang in, thu kijah dan in, a bunker ho asuhset u ahi, apanmun ho asuhset u ahi, imacha aboi poi, eimi ho avoh ahipoi atiuvin. Abang bang chun hoi diuva thu hethei deu ho chun, aseinauva chun, eimi ho hi tabang tabang a thilou ho chu anung kal a akan uva, ajep lih tho ahi ti thu akijan. Hiche koimacha mit a gamu umlou jeh in a proof um thei behseh pon na. Lungkham pou tin eivoh lih tho ham, eithao tam ti chu Pathen toh amaho khut a kikah ahitan. Ipi jongle lunghemna thu ithot jing uvin, lainat um mong mong eibol nau tu kah lah hi na. Pao pei jeng um tapon, ahivang volunteer ho ahung lhaset kha uva, ahung thaset kha uva, ahung lunghan kha ding hiti jat um tah hin mipi te hon chingthei tah in thil ijakai hi bolpeh u hitin, amaho dingin pan la jing u hite ti pa chu avel avel a kahin phondoh ahi. Chule jan lha a good news khat, gamsung boi lheh jongle, KPI lang district a, Leilon lhang, Kangchup lhang a um i sopi u samsau hon, nampi ding ahilou le, i sopi ho, mollem ho, mi 10 ho, pohnatpina le jabolna vetsahnan i sopi hon group min aga sei pou tin aga che uvin, hiti chun operation success aga hitan. Meitei ho mi tamtah amaho base camp ga kikap se isuhset thei u chu, chunga pan jong hatna ipeh u jong chu hintin, abeh lama koima akitong kha, akhut jeng jong alol neocha khat ahilou le, akhut mo neocha khat thisan pot ang em pouvin. Hiche Pathen thilbol ahin, Pu Tiger le team ho chunga jong kipa thu isei uvin, amaho hin government sepai kicha lou, dan dia natong, melma bou that ahiuvin na, langa um ho khu. Chujeh a chu jan hinga chu ga ve leu chun, sopi u mi peng jong mun amun a mitlhi kithi a, lunghimo tah tou um sau sau ahin. Chujeh a chu, ahung viral chu imu diu hin Pu Tiger thusei chu na, nasa lheh jengin, tilkhouna thu ahin sei jou jou, pungkah khat pungkah ni kahepoi na. Chujou a chu kipan pai u hi ding ahitan. Ahile, jan a camp uva hin, camp uva thil ho halset ho chu. Chuchu hi war gal kiti chu na. Ahat hat pa chu ahat hi jeng ding ahi, vannoi nang thutan ahin bol teng le. Ahat lou ho chu kihat lou lou jeng ding ahin. Pu Tiger le team ho chunga avel avel a kipa thu isei uvin. Galeng lut nauva hitia thil alou ho ahal lhah peh u jong chu mi gathat hi jong le. Mi athi thi lou isei thei pouvin na, Meitei te a mi chalak ahiuvin. Mi 10 athi lou, mi ni kitong kha kisei te ahiuvin. Mi jou, mi dang nal na. Suma lop, su le suma lop te ahiuvin Meitei ho hi. Chujeh a hi, eimi Kuki chanu, Meitei esan toh na kicheng nom diu hin phai sunga thu kajah dan in, nang hi Meitei nahi tauvin, na mi nasa teu hin ngai lheh jong le, van chingthei tah in um uvin lang, kumbul lang thusoh khat gasei lang, flight a kahung tou uva i sopi u Lusei ho khat, Moreh lang Mizo ho khat toh, flight a kahung tou khom in, ama chun, isah lou tah in kaloinu toh kihou hon in, kei hi phai a um kahi, kajipa Meitei ahin, kei langa Kolkata, Chennai langa kahung vah ahi ti. Tua hoi nache ding ham kati le, phai a kache ding ahi ti, Mizoram a pat a flight a che chu. Hiche tobang chu eimi hi, khohelou numei tamtah ana um uvin, phaten nami nasa te dunga napan thei lou jongle, najipa teu na. Nanagu lang khat Meitei te ja pan panpi uvin nang Kuki thu vang mal khat nang sei lou diu in kahung tauve. Eimi tamtah na um diu katah chan na Kuki chanu lungset um tah tah ho. Meitei toh kicheng ho na, phai sunga ho chingthei uvin lang. Henge. Tuni chun, Saiton lang kaga che nau chun thil umdan hoi vet le. Gal le tol hi hung um pai kit ding ahitan. Meitei ho chu, ai, gari a hung kitol jing u, eimi hon nang hoi te va avet u na, darbin a, amahon nang ahin vet u, binocular. Ahi kivet to jeng ahiuvin. A sepai ho jong khu, thengpan a sei dinga, imacha bol ji hetalou a, alang alang a ta, eivet geh gu uva. Koi khu pho dam, koi khu kap dam hetalou a. Mingol to a to jeng u ahitan, sepai ho. Alang khat a sepai thu iha lau a, sepai iha kichat na la chu, ipi ikap diu ham na. Biren in sepai jouse hi lungthim a doi akhum gam ahitan. Sepai ho chu eiho langa pan diu tahsan um talou hi government sepai ho ha. Chujeh a chu Kuki chate hi genthei tah, vannoi leiset a dinga nam genthei pen hi jongle hin. Ikilungto uva, ihansan uva, lamkai thu iman uva, ibol chop jeng ule chu vang chu. Lolhin vang chu imu thotho diu ti jong kahin phongdoh in. Veleu chun Jiribam lang jong hi kumbul a pat a kisei le, sei na ngailou e ti ti jong chu hi a chu VV jong la nom tho na chu. Sei na ngai u hen nang neocha khat ana chingthei u hen nang kadem na man ahipon. Neo khat na kiveng u hen nang Meitei ho toh bazar ho na kaikhom dau le. Tua vang chu kasei hipoi o. Tua hi Jiribam thu isei teng le, ngol louva hi, ane kha u chu, ne di mong hiu chu iti jiuvin, alou thei louva, idem mong diu. Kikhel sa, kikhel nunga isei jiu ahin na. Amaho lungset um tah ahitauvin, tua mipi hon, Bol thei pen chu imacha dang ahipon theng pen a na. Koimi, koimi khentum umlou a, eiho khun phatecha, adei ho, angaichat ho, supply uva, Pathen koma taona igeldoh jing pouva le. Hung boi lou ding hitia chu. Hatna jona chu inei diu ti pa kahin phongdoh kit e. Chule, tua hi gave leu chun Lamka lang Kangvai area bou hin chomkhat athip pen ahin tua hi na. Tanlha a Kangchup lang kipan tan, lang Dampi area lang kipan tan, tua Jiribam lang Phaitol lang kibol lai tau ahin. Tihet vang um thou ve theng pen a na, Jiribam lhang khom. Eimi kilhom ahi chu Lamka lang ho, KPI lang ho tete dinga mi kilhom mong mong kache suh ong ko mi 400 500 hitai thudan chu. Population langa eimi jouse kigom le vang mi 4000 kaval mai thei. 4000 val lah a chu nunao chapang toh sim tha kahi kit nalai u ahin. Tabang khat chu ahi jeh a chu nei ngailut nauva, hoi diuva pan nalah lou le VV kache suh hon u. Thina kicha lou a na. Tia kitah tah pan nahin lah pou le, igam u khu neocha cha hijongle, eiho mina um jing jeng ding, Meitei ten eichudoh jou deh lou diu ti jong kahin phongdoh e. Ipi hijongle, tua hi pung 7 jong hi nailou ahin, ajo dung pung kah khat kahepoi, pung kah ni kahepoi chu jou tengle, eimi lang jong ithi thei jou, Meitei lang jong itha be kit thei jou ahin, thusoh na ngah jing u hitin, kahetcha sunsun le tilkhouna thu a, kahung houlimna hichen chu hitan tin, ponat val jeh a sei chop jeng jong kahin bol khan na, kasei khel jong um mai thei hin cheng khat cheng ni, kasei val kha ma nei ngaidam teitei uvin nang sopite hon na, ijakai hi ihet nom u ahi jeh a chu update kahin bol jing ding, nana vet jing diu video anga chai chen na. Hitia chu YouTube ma hi thusoh le soh hetna le thudih hetna a ihin man jing diu ahi, nangho jal a. Kakipah in ipi hijongle sopi u le naote ho, Tony Sangboi channel ve a, thu le la kahedoh e ahilou le. Na thilsei kadei poi ti nom jongleu comment a hung sei uvin lang, kathusei hi clear lou mai thei hin na, lunggel a um le kaga kol jeh a ken tia thusoh le soh kahet kham kham kahin sei jeh ahi o sopite ho. Ipi hijongle, tujan hi kit tan, mi ijat ithi uva, Meitei ho mi ijat itha diu ham ti pa kisei thei naipon. Chung Pathen koma taona geldoh utin, hingjing Pathen ho khat ihi jeh uva. Pathen a ikingai poupou le VV hong lungmong diu, nang na lungmong ding, naji nachang lungmong ding na. Tichun, chamlhatna imu kahse uvin. I support jing u hite o, sopite ho kakipah e. Jiribam lang ahin, KPI lang ahin, Sugnu lang, Moreh lang ahin, Churachandpur, Kuki land, Songpi lah ho hijongle na, mi jouse Pathen Lhagao Theng eiumpi jing tauhen o, kakipah e. Seikhel seival abonchan avel vel a ngaidam kahin thum e, abonchauvin um nom uvo.